akulu magayizi adivi tiye tidzuke dzukani akulu dzukani ndithu anthu akutinyasa heavy inu boma langu bwera mu September momwemo president walumbira Okutobala sinathe miyezi 5 chaka sichidali anthu ayamba kulangula za 2030 sadzarere akulu ife ndezutinyasa ndipo ndiyamfani nechonje aliyense amene kumangokupanga comment boma la DPP boma la Professor Peter Mutharika ine ndanda kundibowa kwambiri sitipanga chonje inu kutsutsa satsutsa chonje wina wangu ibwera chinyudio chake mbwe chanyeze ku boma la DPP mukapanda kusamara 2030 iwe 2030 kukamba pano chaka mwezi wapi it's 2 months imene tapanga election president walumbira mu October mwezi wa thomwewo then mwayambapo zona kuti 2030 guys adibi tete dzuka tisamalo munthu lese mangoponyapo chifa boma la DPP laphwekaro aliyense angodzudzulapo ndinamva kuti ya ujena bonika lindo akuyamukula noti simupanga amalana kulipanga ali mupanga inu in just a month and a half ngapange chani pamenepo guys boma tu ndi process chifukwa chonena kuti basa anthu amene atafuna boma la DPP ndikuti basi chikhale chipinjo kuti basa anthu adziyamba opseza anthu mu 2030 ndifana ndikuti DPP ipanga better than MCP DPP ipanga bwino ndipo ipanga bwino tangoona pa zimene zinthu zimene president anazo zofulumira kupanga taona pamene zili akulu ife ndezo tinyaza kope nkamaziona pa group zimandi bo